Gêm o dwyll a brad ymhlith y 6 yma. Pwy yw'r llygod da a phwy yw'r drwg yn y caws? Mae'r gemau ar fi'n dechrau. Beth yw'r her fi'n clywed chi gyd yn gofyn? Wel, beth yw'r her? Drwg yn y caws. Yes, fe bydd angen i chi wylio pawb a phopeth. Nawr, ni wedi cael blas o'r her yma o'r blaen, yndyn ni? Cofio hwn? Croeso i'r cylch cawslyd. Mor amlwg. Fi ydi un o'r drwg. O, fi'n dda. Hyw Llamber. Dwi'n gaws da. Zac. A fi oedd y drwg yn y caws. Eich nod yn syml ydy dod o hyd i 2 ddrwg yn y caws. Y tro yma i'ch helpu, bydd pawb yn wynebu her. Rhaid talu sylw, holi a chadw llygaid barcud ar bawb a phopeth. Pwy sy'n acto'n wahanol? Pwy sy'n chwysu gormod? Pwy yw'r mwyaf direidus a thwyllodrus yn ein plith? Fi'n edrych mlaen i weld Cadi yn chwarae'r gêm yma oherwydd mae'n giggles i gyd. Fi'n meddwl, os hi di'r drwg yn y caws, bydd hi ffili cuddio fe. Ti'n bod, un smyrc mas o'i le, a'n mynd Cadi. So dwi'n gobeithio mae Jed fydd y drwg yn y caws. Mae yna pobl amlwg, does, i edrych mas amdano. Dim bai arnyn nhw, a'r personoliaeth nhw, o maen nhw yn bach yn... Gweld mae gwyneb y pobl yn newid am bwysau, fod o bobl sy'n chwysu, fod o bobl sy'n llyged dros y lle i gyd. Felly watchwch mas, achos fi'n gwylio. Mae pawb yn gwybod bod fi'n eitha gigli mewn sefyllfa lle mae'r tensiwn yn uchel. So, os dwi'n gaws drwg, sgyn lot o obaith yma mo. Pwy felly yw'r llygod da a phwy yw'r 2 ddireidus? Ein drwg yn y caws. Fi di newid. Fi yw e? Fi di newid. Lloyd, pob lwc. I helpu'r 2 ddrwg i dwyllo'r llygod da, gan nhw ddatgelu eu hunan i'w gilydd, nawr. Ond ydyn nhw'n hapus a'i peidio gyda'r llall? Mae hynny'n gwestiwn arall. Y stori hyd yma ar drwg yn y caws. Lloyd a Beca yw'r 2 ddrwg direidus. I bawb arall, dyn ni'n pobl eitha gwahanol. Da ni'n in sync, rhaid. Ie. Dyn ni'n gorffen Brawddeg ein gilydd. Dwi'n teimlo'n gyfrwys. Ti ddim yn gyfrwys? O, wastad. A we. Gêm, lle bydd rhoi cwestiwn i pawb a phopeth yn syth. Bydd angen ateb cwestiynau am eich cyd chwaraewyr, ond yn gyfrinachol. Iawn, bydd gan bawb babell i guddio. Iawn. A chi'n enwebu person trwy daflu peli i fewn i'r babell. Ac ar ddiwedd y gêm bydd un yn ennill pŵer ychwanegol. Os ydy'r hwyadyn yma, tu fas i'ch pabell chi, mae mantais yn eich dwylo. Come on! Cyfle i chi roi 2 berson dan y chwydwydyr yn y rownd gyntaf. Cadi yw drwg yn y caws. Cad! Saif yn mynd i'r mateb. Na, dwi'n aros yn dawel yma fyd. Ie, wrth gwrs ti'n aros yn dawel, Hew. Rwy'n ysgam drwydd. Pwy sydd fwyaf tebygol o dwyllo gweddill y tîm? Fashion mawr. O, nawr te. Reit,
Na, dyma ddim yn wir. Fi ddim yn hapus. Fi'n teimlo fel fi'n gwybod pwy oedd yn ateb y cwestiwn na. A fi. Ta, pwy? Hiw oedd e. O'n i di am afu. O'n i'n meddwl mae Cadi o fe. Fi ti'n gwybod pwy mae Cadi wneud, heb fi chi'n clywed rech a giggles. Pwy sy'n gallu cadw'r wyneb syth gorau? Beth y cwestiwn eto? Pwy yw'r mwyaf cool? Nawr tro'r ddau ddrwg. Pwy yw'r mwyaf cyfrwys? Fi! Gyfrwys! Esbryd dwi'n gyfrwys? Lloyd hwnna, bendant. Camal. Pwy fydde'n caru bod y drwg yn y caws? Na, stop! Pan fi? Dwi'n meddwl bod Cadi newydd roed heina iddi hi hun. O, Hiw, sa'i mor glyfar yna, come on. Ti'n ôl yn dy dent wan? Cad, ti di roi dy drod yn dyhu bach. Na, fe Cad, ysdi dawel am ta 10 eilad. Fi'n meddwl mae pethau'n pwyntio i Zac a Cadi mas yr un pryd ni. Os gewch chi'r cyfle i recrwtio drwg yn y caws arall, pwy fyddech chi'n dewis? Mae'r gêm drosodd, ond sut mae'r her wedi newid pethau i bawb? Wel, yn y cylch cawslyd, bydd cyfle i drafod. Gewn ni sawl rownd, ac ar ddiwedd y rowndiau, bydd pawb yn pleidleisio dros un person. A'r un gyda'r mwyaf bleidleisiau sy'n allan o'r gêm. Ond ai nhw yw'r dewis cywir? Nath o Jed, os gael gyfeirio at y ti hefyd, ti'n dal rhyw hwyadyn bach fyna. Ie. Oedd ti fas tent fi, Cadi? Sy'n oedd o gyrraedd yna, da? Fi ddim yn gwybod. Ie. A to be, nes i anghofio am byty fe, tan. Gyfleis, iawn. Ie. Mae'n anodd, chos dim lot o ffeithiau dy fi, yn amlwg, ond mae yna teimladau. Zac yw un. Sioc, ie. O'n i'n meddwl yna lot o stompis, tu fas, pabell fi, trio twyllo pobl arall. A yr un arall, fi wedi bod yn ymladd yn byty fe. Fi'n meddwl taw Cadi yw e, yn sorry cant. So, allan ni gyd trafod y ddau yna, sgwrwch yna. Swn i wedi dewis yr union, yr un bobl genuine. A dwi'n meddwl swn i wedi hefyd. Oedd na un adag pan oedden ni'n y tent lle oedd na 2 berson oedd yn rhedeg o gwmpas. Nes di drio twyllo ni. Nes di drio twyllo ni a nes di fethu. A wedyn nes i glywed... A'r unig berson arall oedd ddim yn siarad oedd y Zac. Mae hwnna'n rili glyfar. Dwi'n ddim yn mynd. Na, Cadi gael dy hun yn glyfar, cos nes di fo. A nes di mynd, oh no! Oh no! O, fi'n ffoli ennill. Nes i heb y clywed hyn. Reit, na, oedd rhywun yn trial bod yn fi. Oedd rhywun yn trial bod fi, achos byddwn ni'n mynd na. Wel, oedd Zac yn trio bod fi. Fi'n ballet trained. Fi'n gwybod sut o'n ysgafn yn rhadi. Reit. Mae gyda fi theori, iawn. Go on, Sa. Bydd pawb dechrau mynd am Cadi. Falle'n bach o joc. Yr unig person nath ddim ymuno oedd Hiw. So eto mae Hiw yn gwybod mae Cadi oedd e, a ddim moyn... Pwy bynnag yw drwg yn y caws gyda ei partner neu partner. Da. Da iawn. Partner yn achos yma. Di nhw yn trio amddiffyn y partner hynna. A dyna beth ti'n trio wneud cael y... Sef yn gwybod am ei gilydd, twel, Lloyd. Mae'r drwg yn y caws yn gwybod pwy di pwy. A chi'ch da'n gwybod... Ien, maen nhw yn. Nagin! O'n nhw angen edrych ar ei gilydd. Ydyn, nath ni sefyll mewn lein, do? Do. Dyn ni'n gwybod llygad fi ar gai. Dwi'n da fanna. Na, llygad fi ar gai! Amser nawr, ni bleidleisio ar gyfer pwy ni'n meddwl yw'r drwg yn y caws. Ond achos fi wedi enwebu Zac a Cadi, mae fe rhwng y ddau ohonyn nhw. Ond yn deg. So... O'n i reit wrth ochr chdi'n y tent. Oedd yna gymaint o ffaffio fel chdi'n dod fewn allan a oedd yna lot o chwarae o gwmpas. A dwi'n meddwl, dyna'r unig beth allai fynd off. Iawn.
Sorry, Zach. Sorry, dwi'n onest i wneud mistake yn tafod enw fi o'n i'r het yn y diwedd o fanna, so dwi'n mi fos i chdi. Wel, Zach, fi mor sori. Ti wedi cael dy bleidleisio allan. Wyt ti'n fod yn datgelu i'r grŵp? Beth oedd dy rôl di o fewn y gêm, please? Reit. Chwarae teg. Pwy bod yn nath roi'r peli mewn i tent fi, am fwyaf debygol o dwyllo pawb. Gyda chi yn anghywir. Mi o'n i'n llygodyn da. Dwi'n teimlo'n drwg am Zach. Ond, rownd nesa, mae rhaid ni'n ein siŵr bod ni'n cael y drwg yn y caws. Cytuno. Oce. So fi dal yn cael teimlad amdano ti, Cadi. Ie, wel... A mae hwnna ddim di newid, ond Yeah. y peth yw, iawn, Jed, iawn. Fi y teimlad am Jed. Jed. Fi hefyd yn meddwl ti'n arwen Beca yr gael holl beth. Ydy rai o chi yn drwg yn y caws, a ti'n annoyed, cos bod Jed di troi cefn arno chi? Nadw. O'n i newydd, o'n i just yn mynd i newid meddwl fi am beth i ti. Maen nhw'n dau yn actorion! Dyna dwi'n deud, a maen nhw wedi dechrau troi ar y gilydd. So fi'n troi a dych chi chi. Ti wedi bod always... Oedd i'n 180 mwy ar y byd. Dwi'n rili gael o Beca Lloyd eto. Na cwestiynau chi llawer. Ond fi wedi mynegu fy hun, os ti eisiau gofyn cwestiynau i fi, please. Fi wir yn meddwl falle Lloyd, ti'n bod? Chdi nath fynd ola, ia? A'r cwestiwn ola oedd pwy sa'ch chi'n recrwtio... Oedd amlwg na chdi oedd ola. Ac y cwestiwn oedd pwy sa'ch chi'n recrwtio i fod yn gaws drwg a fi gath y peli ar ymhen. Ie, achos y ddau yma gyda fi. Beth trio Oedd y chi? tri yn chi allan o'r Oedd y tent? tri o'n i'n neud y cwestiwn ola. Ti'n gweld sut oedd fi jyst i gweud o'na y ddau nhw'n isht? Oedd neb yn gofyn, oedd neb yn Oedd i'n gofyn! gwynt yn wan. Oedd cyfle chi gweud o'na, oedd ti'n hapus i fi cael y bai fyna. So math o meddwl fi. So... Oedd y tri ni wedi cytuno ar fi. Jed fi yn caru ti, ond o ti'n dweud gormod. Ti fel arfer yn really Sa'n chilled. chwarae eto. Ti fel arfer yn really chilled, ond y round yna, yn sydyn night, yn union pryd oedd rhywun yn dweud enw ti. Dych yn o ti nawr? Ie, achos chi'n bod yn silly. Os chi'n bod o fi mas, fi'n da. So... Yn y cylch cawslid ac mae'r rhwyd yn cau ar Jed. Fi'n bod yn silly. Oherwydd y round yna, fi angen dweud ti, Jed. Gwneud cards. Meddwl am beth yw nawr. Ffordd mae fe di twyllio ni gyd. Fi'n mynd i bleidleisio am Lloyd. Ie. Pam? Fi'n credu bod y ti ffordd rili da o troi narratif Lloyd. Un i fi ac un i Lloyd mor belled, ie? Ie. Oce. Tro fi. Hyw. Ti yn edrych yn eog, Jed. Mae yna lot o dramatics, di bod. Reit, so dwi fod y Jed. A wan, gyd i sefyll ar dy drau, Jed, a deithio ni, oeddech chdi'n godan dda, neu'n gaws? Caws. Wel, na i fynd ar chwaden. Ie. Chi gyd yn edrych yn y lle anghywir. Heb law am Cadi ar y funud, fi'n gallu gweld, achos fi'n llagoden da. All right? Nice one, boys. Na. Wel, mae hwn yn ddychrynllyd, achos mae hanner ohono ni yn lygod bach da. Mae'r hanner arall yn ddrwg. Fi'n gael grwth i weid y gwir. Gegrwth. Yn y fi yn theori. Mae dy fi un hefyd, Hyw. Fi'n credu bod ni ar yr un dudalen fan hyn. Ti eisiau mynd am eich chdi gynta? Beth os wedwn ni'r enw gyda'n gilydd? 3, 2, 1, Beca. Pam? Taw. Serious? No. Dim byd trwy gef i gyd. Ti'n gwybod pam? Dyna di'r pwynt. Dwi'n di deud dim, ti'n jocian? Na, ma' Dwi di hwnna- deud loads. Nes i siarad am Jed, nes i siarad am Zach. Mae Beca wedi siarad mwy na Hugh. Ond fi ddim yn meddwl ti dio. A, wel, dwi'n gwybod ti di newid y gan yn fwy aml na fi. Ond Dwi fi wedi ddim- bod yn eitha triw i be dwi wedi deud. Dwi'n eisiau deud dim byd am chdi, cos yr unig beth ti di bod yn neud trwy'r gêm ydy os mae rhywun yn deud rhywbeth amdano chdi, ti'n pleidleisio amdano nhw. Ti'n di atha cael barn dy hun na'r rhesymeg. Dwi'n ei gymryd y pwynt yna. Mae'n swnio'n peti, ond o'n i'n meddwl Zach Na, mae yn a peti. o'n i'n meddwl Jed. Da ni'n mynd rown mewn lŵp, so yma. Reit, beth o'n i'n just bleidleisio. O'r dechrau, o'n i'n meddwl Cadi oedd e a Zach. O'n i'n amlwg yn anghywir amdano Zach. Nath Jed y ffordd nath e ymddwyn, wneud y fe'n amhosib i fi ddim dewis Jed. Felly, yr un person nesa i fi ddewis
yw Cadi. Fi'n deall beth ti'n dweud am Beca, ond mae Beca wedi bod yn neud y trafodaethau. Sori. Yn fyrrach na Lloyd, please. Beca. Fine, dwi'n meddwl y ddau o chi dio, cos athach chi munud... Nes ti ddeud am y 50-50, a wedyn oeddech chi syth. Chi newid switcho am y Beca. Dwi'n meddwl ydi o'r un pryd efo'ch gilydd. Yes. So, ddau o hwnna chi. Ond, Nes i ddim meddwl am dwi'n mynd i fynd am Cads. Hyw. Mae hwnna'n pwynt da, neithio chi ddau just switcho am y Beca. Mae'n rhaid ti gredi fi, Hyw, mae'n rhaid ti serious. Ie, beth sy'n mynd mlaen fan hyn, Da chi Hyw? gyd i fotio fan iawn, a dwi'n mwyn absolute twll yma, cos dwi'n meddwl chdi a chdi. Ie, fi'n da! Mae Hyw yn da! Chi di chwarae absolute game o hwnna, O, please, Hyw. Paid am y flin o fi, ond... O, Hyw, ti yn... Os ti'n cael Cadi mas nawr, ni'n gallu... A beth yw, fi'n fyna, mae doi drwg ar ôl. Dwi'n meddwl, fi'n gwybod ti'n un o nhw. Mae'n nippeleiddio. O, trust o fi, Hyw. Fi'n nabod ti mor da. Os ti chwarae games o fi fan, ia. Hyw, Teckers. Ti'n mynd i Teckers nesa. Dwi'n fotio am... Cadi. Right. Smisio fi esbonio fy hunan. Drwg. Fi'n da. Be? Blinkin' gwybod o chi oedd o. Let me skip our round. Beca, pwy ti eisiau fotio? Swn i'n hoffi bleidleisio am Hyw. Ie, fi bys ni'n hoffi pleidleisio am Hyw hefyd. Blinkin' gwybod na chi oedd o sausages gwirion gen brosod, ta-ta. Daw, Beca. Diwedd y gêm. A buddigoliaeth enfawr I Lloyd a Beca. Reit e, pawb yn ffrindiau eto? O, ffrindiau gorau! Tasga hanner, da iawn i'r drwg yn y caws. Chwarae gêm, gyfrwys iawn. A ni moyn dweud, da iawn i'r llog o da, ond gêm gwarthus gyda ni. Gan i weld beth sy'n digwydd, y tro nesa, achos fydd yna her newydd sbon, ac o bosib, 2 berson drwg yn y caws newydd hefyd. Peidiwch ymddiried yn nef. Fi sicr ddim yn mynd I ymddiried yn y 2 ohonych chi. A reit, barod? Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.